Surat Bulan. Hai. Pernah ketemu sama seseorang nggak? Siapa aja? Sering lah. Pernah ini nggak? Benci tapi rindu. Benci Tapi rindu. rindu. Kayaknya sering pernah merasakan juga. Pernah ya? Aku ada kebencian tapi kepingin ketemu. Iya Oh iya. begitu ya. Kan ada lagu Benci tapi rindu ya Mas Surat ya? Ada. Kalian hafal nggak ini? Insya Allah ya, kita coba bawain. Coba. Benci tapi rindu ya. Kira-kira meleleh nggak ini? Semoga aja Biar rindu terus. bisa mengobati kerinduan yang sedang dibenci itu. Oke, kita gas nih yuk. Bukan hanya sekedar penghibur diriku ini, sayang. Bukan pula sekedar pelepas rindumu, oh sayang. Sakit hatiku buat begitu. Kau datang dan pergi sesuka hatimu. Oh kejamnya di kau, teganya di kau padaku. Kau pergi dan datang sesuka hatimu. Oh sakitnya hati, bencinya hati padamu. Sakitnya hati ini, namun aku rindu. Bencinya hati ini, tapi aku rindu. Bukan hanya sekedar penghibur diriku ini, sayang. Bukan pula sekedar pelepas rindumu, oh sayang. Sakit hatiku kau buat begitu. Kau datang dan pergi sesuka hatimu. Oh kejamnya di kau, teganya di kau padaku. Kau pergi dan datang sesuka hatimu. Sakitnya hati, bencinya hati padamu. Sakitnya hati